hapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Biyernes, Petsa 21 kan bulan kan Mayo taong 2021. Kami sa inong makairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na Biyernes, Bicol Region. Ako po ang sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Mga kaaksyon, ang programang ini atod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, tabang, ora mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Biyernes. Thanks God, it's Friday. Masiram na hapon, Bicolandia. Biyernes na naman tulos. Correct, makaskason partner, marikason ang aldaw. Kasud mauwibis pa sana. Siyempre, sunod kayo na Friday. Kan sarong aldaw, Miyerkules pa sana sa Martes, Lunes. Biyernes na naman. Aldaw ko niya nin Biyernes, Pero, partner, ano kaya mo? may manggagananin. 5,000 pesos. Maugmaman ako partner pag nagbibiyernes na. Nata. Pag kasunod ka ang Sabado, Domingo, ay salamat. Dahil niya It's ako family day. Dahil niya ako madigdi sa studio. Pwedeng maglamaw-lamaw. Pero partner, ang pinaka mautang mo niyan, ang makatabang, makapagpaugma. makapagtaunin pag-asa, Yes. makapagtaunin ayuda. Base naman sa kamautan ni Congressman Correct. Saldico, Congressman Pido Garbin, kan ako Bicol Party List. And syempre mga kaaksyon sa And mga nag-aabang, nakikikig na naman makataunin ako sa imo. sorpresa. Yes. Makataunin sorpresa. Mga manggagana. Nakikikig ako partner, baka takiw na At kulig saka, kang... salado partner kan mga viewers and listeners ta. Ang piga-abangan na naldaw ni Biyernes. Siyempre, ta 5,000 ang gaganahan ka Ano? sa tuyang maswerteng winner sa cash prize. So, kaya Siyempre, ano pang pigahalat nindo? So mga estudyante pa partner, May tablet pa. may tablet pa. Kaya ano pang pigahalat nindo? Mag-share na? Mag-comment, mag-tag mag-like, na, yes. mag-like. Ano pang pwedeng gibuhon? Magdalan. Magantabay. Ayan. Punan tatulos ngunyan mga ka-action partner ang sa tuyang pagtabang. May makakasabay kita ngunyan partner si Sir Arsenel Asopardo. Maray na pagkahapon tabi. Tiyo. Renaga po sa Indoga, boss. Opo. Taga saing ka po, Manoy? Taga Bunot po ako. Bunot, Taga Bunot. Legazpo City. Purok size, Bunot. Ano po tatay ang sa imong kamatayan? Ano po ta nakapasiring ka po digdi sa tabang ora mismo? Nagapasiring po ako ligdi dahil sa haloy na akong pagpunin do kani, namamati ko sa radyo. Mhm. Haloy man akong 4 na taon na ako nagsuffer ng ilang kong ini. Kulang ang pinansyal, naputol-putol ang pag-inom ng mga bulong ko. Ano ang hilang mo tabi, Manoy? Nagpakonsulta po ako di sa NINS Wellness Center. Mhm. Kasi nung mga nakaaging taon, narahi man ako dyan. Balik-balik na ako sa doktor. Dahil ko mambo pigbiminus ka mo mga doktor, idulumipi ka mo. Kaya lang, may mga sigurong daiman ako nararahay ko minsan. Mhm. Ngayon yan, nakapasiring ako sa wellness yung mga nakaaging taon. Narahay yung hilang ko kasi alternative medicine. Oo. Actually- Sa madaling sabi po tatay, aluyon ka ng panahon na pigsasapar mo yan ng mga lalain na namamatayan Ano mo. ang mga kulog na namamatian mo Iyo tabi, po Manoy? madam, 2017 ako nagpoon kani. Saro lang naman ang hilang ko nung 2017. Ano po ito tayo? Yung sa diabetes ko. So So nagkaigwa na pwedeng kayo mga komplikasyon. komplikasyon. Yung mga nakaaging taon, makusog ba ako? Ngunyan na 2021, halos Pigluluya naman, Manoy. nag- Actually, partner, yan man, maski kay doktor, so sa tuyang resident doktor, ang diabetes kayo, pag day mo na-manage, dakul yan na Dakulo na komplikasyon. Mamamatian ka, may maubag dyan, sa may parte ka. Apoy ra kan maubag, baka bitis. may mga kuyan dyan, Manoy, day na Palyado na, day na masyadong- day ka na makakatindog, Manoy. namamanhid ko na ini. Na duwang Kato tabi tatay na makusog ka pa, ano po ang sa imong trabaho? yung makusog pa ako, dati ako, 80s pa, dati man akong banda, Oh, combo, kung panahon. Ano, drummer ka? O? Hindi po, vocalista, bukalista, pwede ka bass pang player. Pero pwede ka pang Pwede ka makasampol pang mo niyan, magkanta. Manoy. Hindi pa man ako Ano ang makasampol. paborito mong kantahon kan dekada 80? Ay, yung mga dekada 80, mga Scorpion. Sige daw, halimbawa. Di ko na kaya. Saro lang. Sukaya, sampu saro. lang. Higher lang. Sampu lang. ano sana Sukaya mo lang. Digdil po, oo. Makilaw Digdil po, lang ka, makilaw kanya. yan. Sampol. Sampol. Alam ko, naisipan ko yung... Kaya pala, Manoy, ang buhok mo, mga pangbanda eh. Pangrakista. At, iba, mga pangbanda ba gaya? Naroon Iba ang kaya? dating. Oh. Iba ang dating. Sinsya na po, sabay-sabay sa oso. Iyan, okay lang iyan tayo. Maski Maski may pigmamati. may Iba, pigmamati. namalisan mo, basta banda ka, iba man ang mga Iba pormada ang mo. dating. Sige tayo, maski alipot sa Sampol. ng linya.
yung Wind of Change O, kay... sige, Sige, sige. sige. And a will of Pabuilon mo, change. partner. Sige. Pabuilo. Laro lang na Sige, ano. sige. August Summer Night. Yun na po ito. Hindi niya na kaya talaga. Di bali. Di bali. Ikaw na pagtapos, partner. Pag-uman ako talaga, partner. Hindi akong talent sa pagkanta. Pero Ah, sa- summer night. Yung sangunyan po, yung Kaya mo ito, Siging Manoy? abanti ng panahon. Yung sangunyan pa, ang pigkakanta ko na sa mga video kita na, imbitaran ako. Matawa naman akong 300. Nagkakanta ka po sa video, okay? Pa-extra-extra. Extra lang po pag may birthday. Ano na mga pigkakanta mo niya? Yung request nila, mga Syakol, Parokyan Edgar. Sige daw, fight daw Yung tabi, mga tatay. latest Sige ngunyan. daw, sample daw kan Sampul Syakul. daw kan Syakul. Bastid ka na naman! Dahil ka masupog. Hayaan mo sinda. Ano Dali. mo, Kaya Manoy? po, okay Ining na. programa tang ini, apuera kaya kan, siyempre, pag taon ng ayuda, pagpagmamahal. kasabay naman din so medyo pampagood vibes. Opo. And makapag-entertain man kita kan mga viewers and listeners. Naintindihan ko. Dugtungin na tayo, so busted ka na Dahil naman. ano yung mga kantayin so syakul na mga kuwan eh. Lakol po akong aram, Pexman. Ano mo, Pexman, pirang mamatay bisis ako man. pirang bisis ako naghiling kang concert kan syakul basta may kikantayan na pag matatapusan nagkakaguluhan ko Sige na tayo, sa Nagrurubo-rubo. Pexman. Dali. Pexman, mamatay man, Oh, basta di yung kagustuhan. Hindi nagdadalawang isipi kaya aking pagbibigyan. Yahoo! Buong oras ko, iukol ko sa'yo. Okay na po. Oh, yan partner, di ka lamang kay pang tip dyan. 300 partner. Nagkakagawa na po ako ng memory. Sabi Nag-video, Memory nag-puro gap. Pero Memory ang taon gap. ka na ngunyan, Manoy? 55 po. 50 pa. Yun pa. Matubo pa yun yung gulping May buhok. agom? May agom? Igwa po. May mga aki? Igwa po. Pera po ang aki. Ano mga aki ko? Pera po ang agom. May yung duwa. Oh, Buwan agom? Di po. Yung duwa, ano mga aki ko? Yung duwa may agom na. Suluwang may agom. Madagit- Uli naman, Manoy, ini sato-sato man lang. Sa mga arong kayo na edad na 55 years old na medyo may komplikasyon ng diabetes mo, kumusta man ang... performance. So, labing-labing. Apektado po. Pero igwa pa man. Ah, Paminsan-minsan. Richard Naaalala. Pa rin kita. Igwa pa man, Manoy. Nakakaanong pa man. Pero Sa sarong bulan, mga pirana sana. saro lang. Nakakaanong. Nakakaanong pa da partner. Pero sarong bisis, Dahil sarong bulan nga ni Saro. sa sarong bulan, saro. Once a month part. Once Dahil a sabi month. niya, nakakaanom, sarong bulan, saro. Ibig sabihin, sa anom na babae. Dahil man, saro man lang ang agong ni Manoy. Bigla. Mga pakonsuelo man lang ang Manoy. Opo. Pero at least, magpasalamat ka, Manoy. Maski na may komplikasyon na may May saro saro ka pa pa sa sarong sa kada bulan. bulan. Ayun. Sa malaling sabi, kompyuton ta sa laog ning sarong taon may dusing bulan. Correct. Sa sarong taon nakakapira. Sa sarong taon, di, 12 man. Oh, 12. Sarong 12 na. At least. Nakakaano pa man. Ano tayo? iyo. Yun ang importante. Okay, so Manoy, ngunyan kumusta ang pagbuhay-buhay or pagkabuhay na ikamahilang Yung- sisay ang nagsusustiner kan sa pamilya? Bali, yung nairakan ako sa agom ko. Ang pagluto niya, yung saging lang yung ano. Yung ito po, totoo lang, kung di magiro yung agom ko, wala mga kaming ibubuhay kaya kuminsan nanadagitan ko pa. Sabi ko, di mo pakapanganan ng buhay mo kasi human lang kita. Magkakaigwa kita ng kahilang, baka ma-overpatig ka, duwa na kita, masapir. Problema ta pinansyal. Sa 4 na taon kong pag-sacrifice ka ni, parama kong nabili ka na tumabag sa ko. So ago mo. Yung agom ko lang, pamilya ko. Pero Manoy, yan ang patunay na padaba kang maraykan misis mo. Day ka pinabayaan, day ka binabayaan sa panahon na arog kayan. Kaya namati ko yung action ko, aloy na ako nagtididig na, ano lang ako. Kumbaga, siyempre, may nasusupog man ako. Kasi, bistado man ako sa Bilugan, Legazpi dahil mo sa Cairo ako. Napundo lang ako ng mga pagpo ng pandemic. Kasi nung mga kato talaga, makusog ako, siyempre,
yung mga bawal naggigibo ko. Sabi nga ni jeepney driver, sweet lover. Ay lalo na kung kaming nasa banda. Mas sweet lover ka mga Musikero, Mas mga... sobra pa. Okay, ini Manoy. Kan nasa banda ka, nagkaigwa ka man kay mga girlfriend malibang kay mo. Iyo po, sir. Mga pira. Hindi ko na po bilangon. Sobra sa kamutabi tayo, sobra. Dayman. Partner ha? Dayman. Basta driver, sweet lover. Lalo na ngaya kaming mga musikero. Musikero. Di pa konselo lang, sabi ko. Garuman sa na yan, partner. Gwapo, musikero, maniro. Sabay ade. bawi si Manoy. Baka day nangaya ko si kasunggan, Sa misis imo ko. tabi kami tayo nadadangog. Ay sa FM Oragon kasi nagpipili man ako ng mga istasyon. Dati sa Idol, naimati ko man ang Idol, kaya lang, siyempre, di ko man Si nadadangog mo sa idol tayo. si Cabaltera. Si Remy, day mo dangog duman Manoy. Ay, di po. So, nagtitinda baga kipinis duman Sa Oragon po ito. sa kakarne. Sa Oragon mo nadangog. Opo. Ay, ika po. Oh. Nadangog mo man pala sa idol. Ikaw pala nga ito. Basta binuksan ko yung route kong Radyo. radyo. Pag napundo, kasi may ugali ng mapundo. Pero, kundi Manoy. tilupunday matan. Manoy, di ba raut-raut ang radyo mo? Basta Basta dadadangog. supig dadangog mong tao ba kung raut-raut? Bakong raot. So, importante tayo. Nailing mo na ako ngunyan. Asaid kang nadadangog mo ako. Ano tayo? Iyo Anong po. masasabi mo? Pero di taga na po nalawag mag-report. O dahil na bagatay taon na kita. Di Ayaw sa tuyang Anong masasabi mo, Manoy, na nahiling mo makapagserbisyo. personalan sa kuyang partner na si Remy? Ay, siyempre, yung kaparehas ko, dog ko sinda kasi na-personal ko yung Maha Salvador ng Oh, magayon man. Abay. Apertabi Magayon man ang tayo, par- apertabi. Magayon man, Manoy. ay iyo po. Kan mga panahon na ikamusikiro, may mga arugay kaining naging bata. Ka talaga, partner. Pagre-reto mo na naman ako. Dahil, kan panahon lang. Kang panahon tayo. Medyo mas magayo ka sa inda. Yeah! Dahil dyan, partner! Oh, And oy. ipapagulong ta si tatay. Kinantahan ka na. Mm. Sinabihan ka pang magayon, hindi ka pa matip. Hindi. Okay. Manoy, so yaong ka na po digdi sa programang Tabang Ora mismo kan Ako Bicol Party List. Ano po ang pangangaipo na gusto mong ipaabot kay Congressman Garbin at saka kay Congressman Saldico? Congressman Pido Garbin, popular ka sa mga pandagong ng tao. Tapos ito po si Boss Saldico, dati ko pong boss yan. Mga 2 years po na ako nagtrabaho sa iya sa Sunwest bilang ispalting. Nag-iispalto. Opo. Mhm. Pero yung papa niya po nung panahon, siya po ang bossing ng father ko. Marsman pa. Wala pa sina Opo. Boss Saldico. Ngunyan po, nagpapasalamat na ako ngunyan sa Indo, Congressman Saldico kasi Pido Garbin sa ginibong-indong ining pag-asistensya sa mga taong nangangaipo. Naniniwala na po ako na igwapa na ng mga taong arugaan. Sa ngunyan, naaktibaran ko. Igwapa lang talagang nagtatabang ng mga tao sa mga kadaihan. Arog po sa kungunyan, anyaw na ako sa studio na pinag-ibon nindo Congressman Pido Garbin in Saldico, Congressman. Salamat po na dakula asin sa mga ginibo mong stop digdi. Dakulang tabang po ini. Di ko po ini mailingawan. Kung pag-abot ko ang panahon, kay puwan man ako nindo. Kasi nagserbi man ako sa politiko. Kay Bichara year 2000. Naging po kasangkapan para aram na po nindo, di ko nasambiton. Opo. Mm-mm. Tatay, nababanggit mo po yan na pasasalamat dahil ipapigtatao sa imo ang ayuda, ang asistensya, pero Paano? ka na Namamati ni Manoy Oo. na talagang aalalayan siya. Pano ka na ning pasasalamat, lalo na tabi tayo, naunin na tabi ang asistensyang medikal. Ano yan, partner? O, ini ha, nakalagdigdi. Ayan. Libreng check-up as in medisina na available sa BRTTH. And aalalayan niyang kan stop Oo. kan Ako Gabos Bicol. tabi tay na laboratorio, gabos tabi na medisina, itatao sa imo pag abot mo tabi sa BRTTH. May maalalay sa iya. Oo, ipapabulong ka tabi kan Ako Bicol. Salamat po. Ayan tabi tatay. And maliban dyan, Manoy. Salamat. Aside Maliban tabi sa pagpalong, Congresswoman Juday, pasok! Ayan, igwa ka pa nin uulion na food packs. Manoy. Tabi sa Ako Bicol Party List. And Ayan. malinig na tubig water packs. Salamat po, salamat. Ayan tabi tatay. And
Kung ano pa man tabi ang pangangaipo mo sa laog kan BRTTH, yaon tabi an ako Bicol, aalalayan ka tabi tatay, yaon duman si Ma'am LB Sidenyo. Mensahe mo giraray tabi tatay. Salamat din po sa lahat. Ako Bicol, Party List, gabos ng staff digdi, Pido Garbin and Sir Pido Garbin and Saldico. Thank you very much po sa tabang na pinaabot mo sa muya. Kung may kanta ka na gustong ihandog kay Kung Pido sa kay Kung Saldi, anong kanta yan? Pag-isipan ko, babalik man po ako digdigila yun. Sige. Kantahon sige. mo na, salamat. Aram mo itong kantang salamat. Dadon ang Ayan. Sige daw. Salamat, tayo'y may pinagsamahan. Salamat. Salamat po. Yan. So yan. Kaibigang walang kapantay. Ay, talagang matindi yan. Diba? So yan po, mga tugang sarupong residente kan Barangay Bunot, Legazpo City, and inaksyonan tulos kan tabang ora mismo kan ako Bicol Party List sa paagi ni Congressman Pido Garbin and Congressman Saldico, ngunya na pagkaldaw. Sa samuyang pagbabalik, abangan nindo, may tablet, may kaspa. Digdi lang yan sa tabang ora mismo.